Karbilo Charlie song hamren aropi pen hamren press club lembang pu atum panan kardom pa yolo kardom si pini ni tum Karbilo Charlie song hamren aropi pen pini dadak abang so hamren press club official long wang pen lam the kaninan ko alam the la puson lo kedam tang Saturday ni tum hamren medical long ICTC center long ni tum visit lo la pen hadak ni tum visit pen report ke long ateng pulote HIV ke so jesemet hamren civil hospital la bang tap keong dung apai ke long pon do la piningan ing kanang bo la pen abang so HIV a patient na bang ke as per medical report mate itum ke long dang berta teng bote non jitu uso cepat hewai mate pregnancy ladies tame alang lis tame inudo pusipu lapen jeseme da bangke so pinso tum ningkan ingkora ini pen ingkora pho arta atum si ake ong pusipu lapen tabang so HIV ke so jeseme itum hamre na bangke drugs kicho mate la imprim kacipi labang so pensi apai nang ke ong pusi alang litum nang pacini do lang sini litum kapacini la pen kacuni di kang tung bang lang lo nang litum badua hemtun lela bang so drugs ke cho abang pu ba la bang so imprim kacipi abang pu do positame nang litum ki use bang isi ba dang imprim pen abang ke nang litum bang ke thom thi mate apai ki ong bang nang litum kacepa choy che dadi pan sini tum chuning rilo athela bang la puson le chepe choy bom pulote nang tum chura pera tumang bong sarmar ta dota hai risomata dota hai chong si sarmar tum ta nang tum long nang chepe choy dun dat pulote hala bang so sarmar ahem sor se tamela bang to keso bang long lok ko la pen hala bang so ahem sor jong si do koklo pote apoko lo non chupat hewoyo so stame hala bang hala pan tane lake unwek ko la sila bang so imprim ka chepe choy bang nang tumang bong cepe choy che dedra nang litum unan ben bangge ke se men nang litum se phate unere tai sitame nang litum jong si la bang so ke so pen cepe jogji pulote nang litum here repin therak repin pen medical damnon ICTC center along nang litum hadapan nang test pen jong si dolo pulote nang litum phan do waya ke joy pen dak hamren medical pen nang litum phanang toy ko difuan difu sinang litum la bang so ke meji phan dawai daru biji pen kedang lok sarkar pen saki joi pen nang pipop la sinang litum la bangso ke sudu pen kacepatu kacing rai po bang kalidat pen nang litum unan pen se ke lang long ahem long cepat pe bok pen ki so kacepe meji phane nang litum borgi igno litum hamre na bangke nilile kaning ye na alam kalila laga medical ang litum kelong da malam lo aphai ni ong mucot la penisi medical pan bang isi red zone po selang tum isi pangdak ko lo halaso a red zone po bang tani linje po dat po la kanili lek kapencong alam kali medical long le por gelong alam lo red zone se tame tum porbot village na te la porbot arong long bang si isi red zone po si hada tumpen nang pachini pon lo la pen social media long tame long pon lo ituma dak hamran aferang ke tum ka homri rampen social media long tame tum long pon la ke Herangki tum lega pangdak lam talilo ni tum Karbilo Charlie song lega pangdak lam talilo lake medical report pen kapacini alam si alang li tum ta kapacit hanglo bani tum tame kaniye ponang ko lasi labangso red zone ai area long ba adon tin ahem tun stame nangli tum cherok dok pen nangli soma hoitu nangli support hai hoitu nangli sopitai ba nangli korte tai alang li tum phan bangke doktor long pen kapace hilo bangke nang litum koy dundera doktor long kapate bok pen labang so kisu sarkar pen ake joy pen kelang je long bang nang litum kacepet me dunje phansi nitum Karbilo Charlie song pen bangke chuning rilo la pen isi bangke nitum pen bangke isi notice mate kapangdak ko bangke uneda tahai mene ba nitum chingwai bom lang setame kachuning ri gang tung hamren municipal board andar ke doan a pharmacy ya bangke doktor prescription ave pin pen bangke nang litum
imprimate lai serina bang ke jorjun ji fancy ni tum chuning rilo jongsi kumane jongsi without doctor prescription bang jongsi labang so serina ke nam pote hala bang ke tang thek mi melo amuka hala so hormu kiyo sa bang kuma pon lasi din me titi lasi doctor prescription ave pinten bang ke farmasi tumang same labang so ki or bang ke nang tum ing ton tha pusi chuning rilo itum hamre na bang ke nilile kan ye na alam kalila laga medical amil tum kelong da malam lo aphai ni ong muchot la penisi medical pan bang isi red zone pu selang tum isi tang dak kon lo halaso a red zone po bang tani nije pon dat po la kan nilile kapencong alam kali medical long le por kelong alam lo red zone se tame tum porbot village hana te la porbot arong long bangsi isi red zone pu se hada tum pen nang pachini pon lo la pen social media long tame long pon lo itu ma dak hamran aferangke tum ka homuri dampen social media ang sambil tum long pon lage ferangke tum lage pang dak lam talilo ni tum karbilo chali song pada pang dak lam talilo lage medical report pen kapachini alam si alang li tum ta kapacit hang lo bani tum tame kaniye pon ang ko lasi labangso red zone ai area lo ba adon tin ahem tun tame nangli tum cherok dok pen nangli soma hoitu nangli sopo thai hoitu nangli sopi thai ba nangli korte thai alang li tuma phan bangke doktor long pen kapache hilo bangke nangli tum koi dundera doktor long kapate bok pen labang so kisu sarkar ban ake joy pen ke langje long bang nangli tum kachepet me dunje phansi ni tum kar bido chale song pen bangke chuning rilo la pen isi bangke ni tum pen bangke isi notice mate kapang dak ko bangke uneda thai mene ba ni tum chingwai bom lang setame kachuning ri gang tum Hamren Municipal Board andar ke doan a farmasi ya bangke doktor prescription ave pin pen bangke nang itung imprimate lai serina bangke jorjun ji fancy ni itung chuning rilo jongsi kumane jongsi without doctor prescription bang jongsi labang so serina ke nam pote hala bangke tang thek mi melo amuka hala so hormu kiyo sa bang kuma pon lasi din me titi lasi doctor prescription ave pin pen bangke farmasi tumang same labang so ki or bangke nang tum ing ton tha pusi chuning rilo